Hai rimchaksojok sakantikon, ripengrang da·alde an·ching Bangladeshni Prime Minister Bangladeshko maini a·selo wate katna nangaha, uni gimino name dake nianggen. Chong·motan da·o Bangladeshni Prime Minister Sheikh Hasina Bangladesho dongjaha, Bangladeshko wate katna nangaha. Jekai Myanmaro armyrang take over ka·a, apsan daken Bangladeshoba militarisa armyrangsa take over ka·aha. Army Sheikh Hasinako aganaha, minit 45na nang·na somoi on·enga, minit 45ni ning·o na·a resign ka·eming Bangladeshko wate katboha ine. To apsan daken Sheikh Hasina armyni agana gita daken minit 45ni ning·on bia an·tang resign ka·eming ja·mano Bangladeshko wateming Indiaona katbaaha. Aro Indiaona re·baon literally biko helicopterchi name dake safely-an Indiaona rimbaaha, biko safetyna gita dake. Da·o gong·rakbeen Bangladeshchi interim sorkarko taripilgen ba rikpilgen ineming aganade aganenga oe. Indiba da·o dipatnade Bangladesho militarisa take over ka·aha jokona da·ode uni a·selon Army Chief Waker-uz-Zaman minggipasa da·ode raja ong·e dongengjok manade. Manade Bangladesh da·o dipatnade bini ning·osajok. Aro ian an·chingni Indianaba aiao inmanpilani aro impact ong·ani chance gnang. Mainanoba Bangladesh ming bonding namani aro friendly country ong·e dongna man·anide ia Sheikh Hasina Prime Minister ong·e dongani a·selosa indake ong·e dongna man·engachim ineming nikatenga. Ong·ja ong·ode, jen somoioba Bangladesho leader change ong·enga, jekai uchi Khaleda Zia Prime Minister ong·e dongmiting somoio India Bangladesh friendly aro bonding naman namjachim, mainanoba Khaleda Ziara pro Pakistan, pro China sachim. Da·o apsan daken, da·o je mandean da·o dipatnade Bangladeshni raja ong·e dongengachim ia Army Chief Waker-uz-Zaman minggipa. Da·ode iara mai pro India ong·gen, ma anti Indian ong·gen, ma·sija. Da·o pro India ong·ode India ming relation namani chance gnang, indiba anti India ong·angahaode ian namjani chance gnang. Una agreba na·song notice ka·e niatchengbone. Notice ka·e niatama niatchengma na·song an·chingni Indiani neighboring countryrango jekai Myanmaroba ong·bo armyrang take over ka·aha. Armysa da·o sason ka·engaha. Uni ja·mano Pakistanchi niata ong·oba agannasan Pakistande democracy indiba armyosa main powerde, da·o apsan daken Bangladeshoba army take over ka·aha. Nibo, anga Bangladeshni gimino, Bangladeshni kosako already ge·gni videorang tariatmanaha, jeon anga na·songna clearlyn aganatachim Bangladesho da·o, Bangladeshni circumstancesrang namen namjaha, situationrang control ka·na man·jaengaha ineming. Aro maini a·selo golmal hala ong·enga, protest ka·enga, urangni reasonkoba na·songna anga ua videon talatachim. Da·o unoni adita ante ja·manrang an·ching knaenga, social mediarangko, internetko pura shutdown ka·ataha ineming. Aro uni dapatai adita ante ja·manan, adita sal ja·manan direct knaengaha da·ode Prime Ministeran wate katsrangaha countryko inenako. Da·o na·songna anga 2024ni ning·o Bangladeshchi, Pakistan ong·ja, Bangladeshchi mai mai eventsrang ong·angaha, chu·gimikkon aganatgen, je dakode na·song da·o Sheikh Hasina bini seatko bia wate katna nangani reasonsara maini a·selo bia katna nanga, uko na·song on·tisa ong·oba clear, pura crystal clear ma·siangna man·jagenchimoba, on·tisade na·song ideako ma·sirikna gita dake man·gen. Okay, da·o January jaoni niatna. January 24o Bangladeshchi election ong·angaha aro election ong·anio da·orangsa changbrigipa chamna Sheikh Hasinaan Bangladeshni Prime Minister ong·taiaha. Da·ode Sheikh Hasina Bangladeshni Prime Minister ong·taion uchi USA-oni ge·sa reaction re·baenga je Bangladesho da·o jegitaba election ong·eming da·orangsa Sheikh Hasina powero re·bataiaha. Iara free and fair election ong·eming re·bataia ong·ja, ian togiesa ba cha·bokesa electionko ong·ateming ian re·bataia. Jeko aganoda an·chingni Indiani ning·o free and fair election ong·jaha, maiba togiesa EVM-rangko hack ka·esa, dereke da·orangsa Modian che·ahana, mai rakahana ineming an·ching knaengaba. Da apsan daken US-ni allegation ka·ani gitade free and fair election ong·jaha, Sheikh Hasinara togaesa ba togiesa electionko amtaiaha ba bia powero re·bataiaha ineming USA-ra uchi allegation ka·ataha. Da·o USA-ni indake dake election ka·atani ja·mano opposition partyrangde chanceko sa ame dongaenga jokona. Da·ode uni a·selo already bisongara allegationd ka·engachim je nai, free and fair election ong·jaha Bangladeshni ning·o tol·asan inesan bisong agane dongengachim. Da·ode US-ni indake aganata ja·man aro batesa bisongna namaijok, da·ode uni a·selo opposition party-ni leader-rangara aro bate protest-ko dal·atna gita dake nibo. Chingasan ong·ja, USA gita dake dakgipa country-an da·o free and fair election ong·jaha Bangladesh-o inerang knaengaha, indake dakerang aganataha na·song ma·sijok. Nibo inerang dal·e, man·adipa dal·e protest-rangko ong·atna amachim indiba ia protest ong·atna amaniara chong·motan chu·sokna man·jaha, fail ong·aiaha first-gipa time-ode. Uni adita ja ja·manrangan da·batai mingsa incident ong·taienga. Jeon Sheikh Hasinara openly aganenga, bia statement on·enga je Western country-rangoni ge·sa country Bangladesh-o ge·sa biap am·enga military bases tarina gita dake, aro on·ja ong·ode Bangladesh-oniko aro Myanmar-oniko on·ti on·ti a·arangko, territory-rangko pe·e ba be·ateming ge·sa dingtang separate country chinga tarigen ine domki on·atanirang gnang ineba aganenga. Indake statement on·enga Sheikh Hasinara. Da·o USA-an indake domki on·atachimma ma badia country-an ma uko openly aro directly biming mingede aganjaenga Sheikh Hasina. Indiba Sheikh Hasinaona adita ja skangrangoni indake dakgipa pressure, biko pressure on·na gita dake joton ka·enga ingipa hint-rangko bia uno mitingon aganengahachim. Da·o openly bia USA-ni ong·e indake dakatenga inede aganade aganjaoe. Indiba Sheikh Hasinani indake agananio global media-rangara already ma·sina man·tokaengahachim je iade USA-ni kaman ong·na nanga ineming. Da·ode uni a·selo global media-rangara newspaper chapa ka·engaha, kobor tariengaha, article seangaha aro internationalize ka·ataha ia koborrangko. Da·o ma·sian je mandean, je leader-an USA-ni against-o USA-ko blame ka·enga ong·ode, ua country-ni leader-rangde indakpile bini seat-ko man·kame dongjaenga ineming an·ching ma·sian. Jekai Pakistan-oba Imran Khan-de pro USA ong·jachim, anti USA-chim, USA-ni against-o bang·a statement-rangko aganbeachim. Da·ode uni aditarang ja ja·manan biara power dongaha? Dongjaha, biko automatically power-niko den·sodataha ineming aganatna man·gen. Ra·ongkatateming, da·ode army-rangsa take over ka·eming, da·o gipinkosa da·o leader songe donenga mo. Da·o apsan daken Bangladesh-oba Sheikh Hasina direct USA-ko biming mingede nibo bisong domki on·ata inede aganja. Indiba da·o uni indake statement on·ani adita antirang ja·manrangan Bangladesh-o job reservation-ko ra·e, quota system-ko ra·eming protest ka·ani golmal halla ong·ani a·bachengatenga, a·bachengenga. Job reservation ine non anga na·songna already ge·gni video-rangona aganatmanaha aro da·oba on·tisa aganatna. Job reservation ine non 1971 bilsio Bangladesh-ko freedom ong·atna ine Pakistan-ni against-o dakgrikmiting somoio je je freedom fighter-rangan, manede jerangan dakgrikachim, da·ode ua freedom fighter-rangna, uamangni family-na, relation-ni manderangna, bisongnade jegitaba government job-ko, government service-rangko on·telna nanggen ineming sorkarni ong·emingan 30 percent-rangni gita dakeming job-ko reservation ka·eming ba booking ka·eming donenga. Da·o uchi 30 percent bisongna reserve ka·e donenga. Uni ja·mano me·chikrangna, women-rangna gimikmango 10 percent reservation gnang. Uni ja·mano backward family, I mean backward area, rural area dakgiparangni manderangnaba 10 percent booking ka·e donenga. Uni ja·mano dingtang community-ni manderangnaba 5 percent aro disabilities manderangna 1 percent. Da·o total-ko niata ong·a ong·ode 56 percent-rang Bangladesh-o job reservation ong·e dongenga. Merit system manede equality job opportunity man·anirangde ba merit system-o job provide ka·anide mangmang uchi 56 ong·a ong·ode 144 percent-rangsan ong·e dongenga. Da·ode iakora bisong nangnikjaengachim, darangnan equality opportunity on·na nanga, on·a ong·ode merit system-ko pura tarisrangbo ineming bisongara protest ka·na a·bachengenga aro da·onisan ong·ja, 2018-onin bisong protest ka·na a·bachengenga. Da·ode 2018-oba indakpile dal·e protest ong·ani a·selo 2018-on ia quota system-rangko bon·atenga aro merit system-on pura job provide ka·eming re·baengahachim ba on·engahachim 2018-onin. Indiba mai ong·engana ia bilsi 2024-ni June-ni 5 tariko Bangladesh-onin ge·sa High Court-ni ong·eming sorkarko announce on·enga je Da·o rangsa na·song Bangladeshni ning·o job reservation system-ko, quota system-ko ra·bataibo ineming announcement mangmangsan ka·atenga. Da·o niam pura implement ka·atjok, da·o Bangladeshni ning·o indakesa ong·gnok indake ong·ja. High Court-ni ong·eming sorkarko aganatenga je da·o rangsa job reservation system-ko ra·babo ine mangmangsan aganatenga. Aro na·song notice ka·bone, iano Sheikh Hasina re·angeming court-ko order on·a ong·ja. High Court-ni ba High Court an·tang skatangsa biasa order on·enga ba indake aganatenga, announcement on·enga je da·o rangsa sorkarni ong·eming job quota system-ko, job reservation-ko ra·bataibo ine. Ode indake agananiko knaon Bangladesh-o halla ong·na a·bachengenga youth-rangni ong·eming aro dingtang dingtang manderangni ong·eming bang·e dal·e protest-rangko ka·rorona a·bachengenga aro indakpile massive scale-o protest-ara ong·na a·bachengaha. Da·ode indake dal·roroe protest ong·anirangko nikeming aro mande siroroanirangko nikeming Supreme Court-ni ong·eming je proposal-kon ia High Court-ni ong·eming admit ka·achim, da·ode uko direct reject ka·ata gnange, Supreme Court-ni ong·eming aganenga je Supreme Court-ni agananiko chinga reject ka·atenga aro jegita skangochim indakean da·oba na·songna job-ko provide ka·gen. 93-oni 97% merit system-on chinga na·songna job-ko provide ka·gen ineming Supreme Court-ni ong·eming ku·rachakatenga. Indako namangba Bangladesh-o protest ka·ani on·tisamangba komijaenga. Aro batesa Sheikh Hasinako dictator, dictator ineming inagita dake a·bachengengaha aro Bangladesh-oni katbo resign ka·bo inerang demand ka·na gita dake a·bachengatengaha. Da·o na·song niatbo. First-ode job reservation quota system-ni kosakosa protest ka·achim. Indiba uni ja·manode protest ka·ani niaman, protest ka·an banoni batchinasa sokangengaha, saksa leader-kosa resign ka·china nangko nangjaha ine inggiparangona demand sokangengaha. Aro inditasan ong·ja, Sheikh Hasinani pagipa, jekon Father of Nation ineming Bangladesh-ora agana, jekon ian Sheikh Mujibur Rahman ineming agana. Da·ode bikode Bangladesh-ode Father of Nation ineming bisongchiba mania. Mainanoba bini somoio, bini chasongo aro bini ning·on Bangladesh freedom ong·ajokona da·ode uni a·selo. Da·o quota system-nasa bisongara protest ka·engachim. Da·o biming aro bimingde mai link gnangmo? Da·ode aganna re·anga ong·ode jekai an·chingni India-ni ning·o Mahatma Gandhiko jekai mande ra·amo. Da·ode apsan daken Bangladeshchiba ia mandekode, Sheikh Mujibur Rahmankode mande ra·a. Da·ode ua indake dakgipakon job quota system-ming toeming compare ka·eming bini putularangko, bini statue-rangko dokproe, su·proe, destroy ka·e galanirangko dakenga. Mane direct aganatode na·song protest ka·ode ka·bo, indiba ge·sa country-ko tarie donanggipa mandekode, ua gibi gitchamkode maina destroy ka·gen, maina disrespect ka·genmo? Da·ode uasachim main line-de. Mane bakan nangatna gita dake nangjachim Sheikh Mujibur Rahmanchide. Indiba indake ong·jaha, situation over uncontrollable ong·ani a·selon Sheikh Hasinakoba uan India-ona rimbana gita dake nangaha aro bini office-rangchi, bini nok building-rangchi re·ang re·angeming dokpru su·pru dakanirang namen bang·aha. Sheikh Mujibur Rahmanko namen nikgijagipa country-de ge·gni gnang. Ge·sara ong·jok Pakistan. Pakistanra maina namen nikjani nangode, obviously Pakistanonin Bangladeshra separate ong·ajokona, Sheikh Mujibur Rahmanan separate ong·na gita dake dakdilgipa mande jokona da·ode uni a·selo namen nikja. Da·o USA-ra maina nina ong·ode Sheikh Mujibur Rahmanni ning·on Bangladeshra separate ong·aniko man·enga. USA-ra uno mitingo Pakistanna support ka·achim. Indiba Sheikh Mujibur Rahmannara India support ka·atskaenga. Manede Sheikh Mujibur Rahmanni ning·on USA support ka·genchimoba Bangladeshra freedom ong·aniko man·enga. Da·ode uni a·selo USA-ba mane Sheikh Mujibur Rahman ine nangode bini under-ode chingaba mane amjaha denengipa feeling re·baengamo. Indake mane history gnang, da·ode uni a·selo ia ge·gni country-rangara ia Sheikh Mujibur Rahmanko namen nikja. Da·ode uni a·selosa aro da·o Bangladesh-o jegitaba dal·e protest-rangko ong·atenga. Da·o indita dal·e protest-rangko ong·atanioba foreign country-niba bak donga ineming knaenga. Da·ode uni a·selosa Pakistan ong·jaode USA-ni massive geopolitical involvement gnang ineming suspect ka·tokenga. Indakeming na·songara maiko chanchia comment section-o comment ka·e aganatna man·gen. Indakeming ripengrang, da·alni video-de iano bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.